GT ni bhai Crit Roxiar ni Duarbagori MSC constituency ke parlo Kohora Jilang Sora dapan Rongmong we block pen Amrit Sarawar po scheme lak cricket hom rasuri trokebra trokra pharo isira phokebra hini atangka asai along e sompon lo lason se labang solong e ke sompon along kachetong don lake Rongmong we block BDO lapen engineer Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar Dolamara town committee chairman Mongol Singh Terang leader satum lapen Rongarat inut bang hini etum chetong don Lasohut BDO lapen VDC chairman tum kaning jedun tengke labangso Amrit Sarawar ice scheme ke Assam sarkar pen kaprek adim setame kaching thur amo klempon bomlo lasidak lakha inkoida trok duar bagori rongmongwe block alongta penangan kaching thur asai nang lepmen nondak kohora jilang sorata tumphan setame kaching thur asai dengponsi kethetan alang tengmate fishery lapen plantation scheme do chirikep susai along e somponlo lapen department pen cyclem ponpo rong arar tumphan pachiri dengpo lapen self help group we ojar group atumsi langpo lapen aledo an sitame latumsi klempon poputa ningje kajiranga pen rishaning ti TK news tande sala pini nali tunda nang kahumri alam the puthak nali pada kam tham chini tha pini dak nang kahumri alam the thak la hello jasme pet ki dak Assam government pen jitu radaphan ka develop je phan pura isi pinangan scheme gedeng bondolo je Assam angkang bong kapre kedim lason gedeng bondolo jasme pet ke so scheme ke Amrit Sarawar ko lage fishery ke the pena solobat plantation doji pai chiri keban bak namang so scheme do nasila so scheme aputak dak service nong Duarbagori Rongmong block under dak kohora jilang solong tape do ponlo so scheme pini nile tu ingkupon tela bangso ini la amount kon bak thelo tela bangso amount ke 13 lakhs society 13 lakhs 6000 masa amount hede तो काम के लगे dak से हनवार करी po department men claim po anke rat dorok sel group kami management dak management jar group isi do po latum men se lagak lang po pen latum men se ale do an se tame latum rat pen se latum claim po Rongmong we develop pora yate Duarbagori BDC ahiso aru amar construction of Amrit Sarovar at Jilangso kohora scheme loa hoise আৰু মানে হিটু স্কিম হেকৱাৰ পিছত আমি ইউজাৰ গ্ৰুপক মানে হেণ্ডঅভাৰ কৰি দিম দেন মানে লাইভলিহুড জেনেৰেশ্যন আৰু এক্টিভিটি মানে কাম কৰিব পাৰিব গাঁৱৰ মানুহ সেইটো থেংক ইউ Chiti ni bhai Crit Roxiar ni Duarbagori MSC constituency angkang pi Daithor police station ke parlo Daithor angkang an kacha house anujok ke sampon labangso kacha house Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar arideng pensi phita intipon Aluhiaman pen Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar Daithor municipal board chairman Jacob Taubi Dolamara municipal board chairman Mongol Singh Terang Nili block assistant engineer Project Naiding Nili block staff lapen local committee atum chitongdon labangso kacha house nujok ke sompon lage hanboka angjok hanse lapen bapuram singnar la rongthom si nujok sompon lapen labangso kacha house non amat ke phokebra trok anvelang lapen additional ke non si nang lelang puta rongphara sanghopen ningjipon lapen amount lake lak isi lapen non ciklojon thom angbong patangpon ejiputa VDC chairman Sarkoi Rongphar ningjipon lapen labangso kacha house atangka batai ke thom ansi ulailongji lapen ahem phuatumsi tangka abangke ulailongji puta ferangkia thingno ningjipon lapen lapu Daithor angkang sorkari gaon burata labangso kacha house inauguration apot aning arong pik an puta ningjipon Nili block assistant engineer Project Naiding pen ferangkia thingno ke jaipon ke non amat phokebra trok anvet lang puta ningje dei hori pen amo singti TK news to pini dak kacetong Dolamara municipal board chairman lapen Nili block engineer nadeng kahai ben VDC member atum lapen parliament dak local committee leaders lapen dak block staff tuan pini labangso program kedeng lake hemso puthak nujok kesom labang ke dak elitum Nili block Duarbagori chatkali lake all Assam angdang pi masih pini labangso saing deng lo masih pini 1 lakh
ahem kidu kala katum han kikim piji labang so kikim kerang keceng nujok ke somar ni labang so sai ki analong si duar bogri 26 nong duar bogri humosi ang kangalong nili blok andar dei thor bapram signar long stame labang so sai dengpon lo tapela dak jasmet pet pini ni tum dak keceng si dak bapram signar rong mende benisari rai for signar ahem sini tum non pangcheng pon lo azumang so sa ahem lake tum sarkar pen kidu kela katum han kipi ponji phan si lahai skim deng pon lo nasila so sa yang deng pini ni tum pangcheng pon lo Dr. Sir, duar bagori constituency mate nilip blok andar ke hum an bang nangle iglo tang tela ladak nanggele ke non mat nanggele bang ke 56 mane hum phokebra trok walang lage kacha house pulo mane non awas plus additional nanggele idolang halake non final sanction avela sita non official kadoko ila claim bom lo tami non mat kela kacha house 56 bang ke non ilitum cheng bom bom lo pini pen bang cheng bom lo Dr. Sir bang so hem pini pen cheng lo pini pe cheng la nikani siang bong patang det unji man ten hal tum lake ningkan si kali la niltuma teng pulo tangte chekluyon thomen si patang nai nasila guideline teng chekluyon thomen patang i phanin tu moripo te bengalong kisti ko an bak nang luji sir la bang so benglong ke isi problem du lo he mane non pinangana bang ke lahai ahem aputhak lahai hem paisa bang ke asam gramin long sinalu ke asam gramin long bang ke latum 20,000 pen nang par ke transaction piani pu sidaminil tu mahin ke block na thu pen bang ke kisti ki thoman pipo kisti ki thom bang ke first kisti non pipo an ke la bang ke hawalon thaipo second Ilitum abidiji sar jiblak nang tham laplo lake non dak ilitum long shot takalilo gutte asam long si laso a program ke kene ke en pondo nili prai chini dam tapi ke pojo paper long bethe media long bethe gutte da heri pojo lasi pini ilitum dak la so program ke en ke lake mepi ke program ki duk ke la tum aphan jito program ke en lake mepi lo lasi akaprek puta heri daga ilitum long shot bukole delo gutte asam long si laso program ke en pondo punili chini tang tela bang so hem su pini New York kis so ma pondang li ning ko an bak arong iglo jambura Bais no piglo lagi me piglo mo ben yang nang la sanggute ola samlong ta la so program pen pon baira jir potum pen pen betheta bang de betang ithan me pha te BDC chairman do town chairman tum do la tum han pilon ali ning aklom ka churu jige la ke na mo li tum VDC chairman sarang thanda lo je dak la jitu beneficiary atum pen si bang heri alang tum pen si live bang anta kise batai ki thomon bak polam do la ta li tum beneficiary amen pen si bang po an kala tum la beneficiary tum la mistri tum pen si heri po nalime chithani ma Nilimen ke khorsengan se dak dai thor area sorkare gamra Karbi Anglong bong pen kepa phinai a constituency ke nilip constituency ta ilong kepa phinai a constituency lo nilip constituency a phan government pen mate Karbi Anglong autonomous council atum development ke lang ke pangkhrei la pen nilip a phan EMKB pedet pen ajok all nilip yu datum chukki hala mission atowar krong thom kache tok along ing samjin kache song kedeng pon all nilip yu mate thihek pen eni atum pen kache song kedeng pon ke lahen lo nilip block pen borpunga towar selam nangji Koilamati mission pen phangcherok atowar nang selam pinangji adon tin ki junalang mesen pen long nangji nilip KCS mesen pen saihem nang pinangji nilip along IB nang pinangji long lea pata pipon wek nangji loke thega tuma phan boreng awar sai pipon nangji nilip along mini stadium patang serak nangji sanglang ghat pen rongbong ghat atowar patang serak nangji ru samson singing tia kumlin nilip along long ni selam pon wek nangji laso kisung pontang ateng pen KAC mate go fatum nang pachun pipon wek nang jipusi all nilip youth advisor Barnabas Killing all nilip youth chairman Starson Tiso John Killing Longkiri Rongpi Indo Global Social Service Society officer Jackson Milik Divin Bay
Nilip Suarlo Song Sangpi Priya Hansepi Lapen Sangpi Kamili Kropia Tumpen Chesongpon. Joki Holapen Philip Tiso TK News. Long live! Long live! Long live! Only live youth, long live! Long live! Long live! Nitum keman tuncetik nitum sanse! Nitum sanse! Nitum sanse! Nitum keman tuncetik nitum sanse! Nitum sanse! Nitum sanse! Only live youth, long live! Long live! Long live! Long live patah long live ting nitum sanse! Labai itu munti parsing nangkokku. Ini tuh cincang nang lagi, ini tuh fujok pia jokonet pahai aloke. Ini tuh farman masih dengan kecil toy dong loke cancel ke di kali malah. Ini tuh mak kisung kiduk, itu kilong lihat song angki paloi masih dengan representatif toy dong lo mati. People si pini ani nampang kere belo. Lasi prapjin kan itu dengan kecil song nai lalu je labang su tuh tang nang pu. Keceng silo ke nglong arat apa labang su ke plak weather nih tuh tang nang pu. Kijo na lang bang putin atom tian na lo nang ji. JJM kopi pan lo tuh ke. Di Pini ani pipe home cry ma lang awet di pon mate. Di kali malang. Lang tadi lang kijo na lang pilo. Inglong lang dukok po direct a hem phone ampit. Lagi hygienic kali mati. Da itong water plan do nai la da. Itong filter plan do nai da. A hem kim tansi filter esa don tin la bang so lang si pa jon long nang ji hok pegi. Government mi po itong hanak le mi pede lo la hai. Di lasi la bang so putak la itong eche song nang kok po don mari tu. Itum je toy dan nang claim ipeda dei mi thanga hemen je thur plus itum se claim pipon claim nang ko kono ge rar phanke gali mala lasona thai tum dola inglong long to long abi bu pena phang lo hospital tum in ekdai do nai ma didi sub center do nai na bipo be delo kisu ki oni ami ma inglong arat ke dei to wai mu na chanai phan dak ni li blok an wang ni tu ko bipo lo tum hana pang kreve ke adon tena kisu ki oni do hada kaci wajib pai tung lang roi na pai pharat tak pen senang hor si wanang di polo lage lasil hai bang ki tuha pang kreve lage itu no ke cari bom sarkar na pang kreve jok lo don nare tu tangka da gawe gali department tilong da tangka do bang putin na chini development of han poisa nang le anikan bang na le lo 70 years of Karbi long itum piniani autonomous state ke long time kopilo itum han piniani do 70 years ang bong itum han ison documentation na baklang ma we mati di lasona tha iri tum do la जो पानी कंसेंसी प्लेन शॉर्टकट EMP टेक पुलो दर दे नीली पहले तो पहाड़ दुन देख कुपी बोलो EMP टेक थे हारखत कंसेंसी प्लेन नॉन ट्राइबल सफान हालादाक अजित कुमार दे अपन डिप्यूटी स्पीकर पिथेक पुलो दर दे पीपल नीले बा अपन पीपल टेक थे Lake Karbi long to most council ta isya failure lapen nilip konsensia phan isi nangkelang rem lu bang sini lagi budam pu jongsi Karbi long to most council pen ahok pet nili barada phan kaching hondo pulutang te ar pu EMR pu ajak department ta me people lu pulutang te kilang bon thek pu sita kiplak do kok non ke ili tungke nili basor ke mopen nili puelo ke borpung tarapu to warcha kali mison tin nili phangchro atwar ani tum hang pipon hala puta inglong la puta inglong kaching hon human nili basor ke chingki me pik la pen kang hon thipik dodun joy ong mat iem ta long dun de sita ili tuma development jong si awi puludang te kaching kino ching ponang kokku Jongsi development Karbi long to most council penang pipi pulutan te youth sa tunang turpo students tunang turpo sualo song tunang turun po ladak pinang an asong tumdo rong asar tumdo rong asor tumdo kado kawe turpak jisong nang kokku non pining samjen kate song ini tumar mukom hek penu tum pining kate song jongsi junje pulutan te Ponta isining ke thedolo kedam tang 2019 aning kam tame labang so hong klam pen ilitum arni ki so arbe ki jang pen itum chingtang kok nitum an chu che chu jun je pen itum dakache song ajok nilitum labang so towas tame ilitum long pon lo immediately ilitum ki cheng si bang ke pas ke long pon abo ladat pen ko lamatia do long pon lo ladat pen non hospital bang tu wan jure long pon lo lasi lasonda taxi ilitum pinang an ilitum claim bon long lo pen Karbi long to most council pen taminang lang si tame halam gini tum tori e jong si council pen ilitum akimang ilitum non dharna do po ilitum dakchi song po laili tum ke hang pen jong si ilitum hanang picho ji bang ke chokchi
ilitum kangcil nilibara dakar I nang chini nang ji Karbi Autonomous Council nang pahai lo tang tin non e phong bang ke hai der lo plong te aprang si ke nang tum pan mi lang to war si nang PG la pen mission hospital nang PG pusi ka chek do sita mi la bang so ka chek pe na pot kupia posi non ni libe mi si aphan si aprang si kar chukang tum ka chek ateng pe non por ni anda pia posi prabjin pe non pe pleng ple det ma nilining duk pe la si nili isi kaning jidam kang tum ke lalo e BJP along non jitu leader pos ka chikrong atum pinangan atum ke lapuson si itum nilibe mi si aphan arlo ke hoy do lapen latum ke arlo hoy bompo emisi aphan abang ke latum kam pa claiming tung te bompo jong si nangli ahok alidar pulo tangte nangli emisi aphan ta chu hoy nang ne lapen emisi aphan ta nangli arlo pen kipi bakam nang claim nang ne jong si nilibara da phan ka ching hon abang pulo tangte nangli ahok alidar ahok BJP alidar pulo tangte labang so sarkar do tik nangli nilibara phan paching pur non BJP long ke claim pom atum lapen nomor ni ne kaning jedam kantung ke mo pen ituma ik tum ta me pulo swallo ke sopu delivery case pinangan atum so chopet hepo lapen 9 months alo pulo tangte uso mehanga pathek pulo tangte pini pone pena pone thang ka chipu thek the bonda mission hospital ka ve pena pot langroi langcheng nang ke par nang pena pot aso ki thilo atum same dolo apo lo ki thilo atum same dolo pipalo pulo tangte lake niliba MSC kang samri pena pot alam ke doctor pena pot la si pini pe nangli phan chuning rilo nangli jong si inglong rat phan ching hon dok pulo tangte nangli mission hospital nang pinot mesena doktor nang pinot mesena facility nang pinot lapen ako isi kecuning rigam tunggalelo delong piniani mesena delong ka ve penapot pinanga tum karbar ka chuklem pendang lo pinanga tum hemrit a hormu ka chepon sitame ka siksak pik keso ka chelang pendang lo lason kupiloma check plak po laso check aphan itung Karbi pen gipu gupune ni chetenge delo same lason plak si raksi keso da aphan nang patiboy a video ke lang pen same ni ning dukve sita ili ke eja kong ave ikhia da ave engine sos duk sita me ke rabun jia phanave people ma belong te ede thi he ka son lake nili ka chuning ri gang tung ke lalo nangli tum BJP along ke claim atum nangli tum a hok pe dali dar pulo dangte nangli tum MSC a keng ri damsi noni phong ke alangli phan alabang sorong ru ba phan mesena delong pinoi sar pusi nangli tum ning jenai nili ki pudami po bangke lape nili tum ning duk pe athe kedam tang nilip along suarlo tum lun ka choyana puthak sidame abatay lo Himonto Bisu Sarma long kedam abatay lo CM sar long kedam abatay lo DC office long kedam labena abatay lo nilip MSC a hem ni tum memorandum ki pipen dang lok ka chisong pen dang lok ahir kang tang pen kang plong pen itum pachimit met pin pen dang piglo bonta koila mati ani si rally along Himonto Bisu Sarma ning jekang lo labang so lu nang tum turinon nitum BJP sarkar pen si tu popu non ke kopi sala nang klang lo ma BJP abhaning ke vote PPC latum han ko son si lun pen pajok popu sipu tan hala so hon Karbi khai nilibara na join pen alang MSC ki man kalima de lasi itum matha sina lasi itum nilibara non pia posi sung nang ko maplong te itum a hoga candidate ka chong wai the